If not noticed, to take on some Bagong-bago, oh. Bagong-bagong ampli. Salamat, Mami Monique. Ayan, oh. May speaker, oh. Speaker. Tapos yung apo ko, yun. Tsaka anak ko. Tapos to si Tatay Noli. Si Tatay Noli. Nagkukot-kot pa, oh. Dagdagan pa yung speaker. Thank you, Mami Monique. Darling, pasalamat ka naman. Salamat, Mami Monique. Tumutugtog na. Gumagawa pa ulit siya ng isang speaker para umat malakas. Salamat, Mami Monique. Ayan, isang speaker. Tapos ito yung ampli niya ang binili. Bye-bye. Salamat, Mami Monique. Thank you so much.